ನಮಸ್ಕಾರ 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 ಇನಿ ಇತ್ತೆ ಒಂಚೂರು ಎಕಡೆ ನಿಗಲೆ ಪಂತಾನು ಈಗೆಲ್ಲ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಎಂಚೆತ್ತನ್ನು ಬಂದ ಒಂದು ಎಂಗೆಲ್ಲ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಉಂಡದಲೆ ಸೊ ಒಂದು ಎಂಕಲ್ ಒಂಜಿ ಫೈನಲಿ ರೆಡಿ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಮತ್ತು ಅಮಾಸ ರೋಡು ಒಂಜಿ 1 hour ವಿದಿನ್ 1 hour ರೆಡಿ ಆಯ್ತೀನಿ ತಗೊಂಡು ಕೂಡ ಎಂಗಲೆ ನೆಕ್ ಬರ್ರೆತ್ತಂಡು ಅಂಚ ಅದೊಂದು ಒಂಜಿ ಸೆಟಪ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಇತ್ತ ಓಕೆ ಸಿಂಪಲ್ ಒಂಚೂರು നല്ല ಗ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಆಯ್ತು ಬಟ್ ಮತ್ತು ಓಕೆ ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಂಚ ಎಂಕಲ್ ನಟ್ಟು ಪೂರಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳು ಪೂರ ಜನಲ್ಲೇರು ನೆಟ್ಟೆ ಫುಲ್ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಒಂದೊಂದು ಪಾರ್ಟಿದ ಸೆಟಪ್ ಬರ್ತ್ಡೇ ಪಾರ್ಟಿ ಅವೇ ಬಂಡೆ ತಗೊಂಡು ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಬರ್ತ್ಡೇ ಅಂದು ಅಂಚ ಒಂದು ಕಿನ್ನ ಬಾಲೆ 14 ವರ್ಷದ ಸೊ ಆಯ್ತು ಬರ್ತ್ಡೇದ ಒಂಜಿ ಪಾರ್ಟಿದ ಸೆಟಪ್ ಜನ ಸಾಧಾರಣ ಅಲ್ಲೇರು ವನಸ್ ಕಮ್ಮಿ ಆಪುಣ ಅಂದು ಹೆಂಕೊಂತೆ ಏನಪ್ಪ ಸಾಯಿಲ್ ಅಂಚ ಅಂಚ ಎಂಕಲ್ ಇತ್ತೆ ಒಂಜಿ ಇದಕ್ಕೆ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ದ ಬ್ಲಾಗ್ ಅಂದು ಏನ ಬಲೂನ್ ಆತು ನನ್ನ ಹೊಡಿ ನಾನ ಹೊಡಿ ಗೋಡಿ ಅಂದ್ರೆ ಇತ್ತೆ ಬರ್ತದಲ್ಲಿ ಬಲೂನ್ ನಾನ ಬರ್ತಾಗಿ ಏನು ಕಾತುದು ಅಂಚೆ ಎಂಕಲ್ ಒಂಜಿ ಇತ್ತಂಜಿ ಬರ್ತಡೇದ ಒಂಜಿ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ ಆಂಡು ಬರ್ರೆ ಆಂಡು ಮೇರ್ಲ ಬೈದಿರ್ತಲೆ ಹೆಂಗಲ್ಲ ಬರ್ತ್ಡೇಗೆ ಒಂದು ಸ್ಪೆಷಲ್ ಅದು ಮೇರೆಗೊಂದು ಇನ್ವಿಟೇಷನ್ ಇತ್ತಂದು ಮೇರ್ನೊಟ್ಟು ಮೇರ್ಲ ಬೈದರು ಅಣ್ಣ ಎನ್ನ ಲೆಕ್ಕನೆ ಓನಸ್ ಇತ್ತಂಡ ಒಡೆಲ್ಲ ಬರ್ತದೆ ಮೇರು ಬಕ ಅರ್ನೊಟ್ಟು ಮೇರು ಎನ್ನೊಟ್ಟು ಅಂಚೆ ಒಂದು ಹೆಂಗಲ್ಲ ಪಟ್ಲಾಂಗ್ ಅಂಚೆ ಒಂದು ಬರ ಅಂಚೆ ಬರ ಹೆಂಗಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಬರ್ತಡೇ ಸೆಟಪ್ ಉಪ್ಪಲು ಇತ್ತೆ ಉಂಡುತ್ತೆ ಬರ್ರಾಂಡ್ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಬರ್ರಾಂಡ್ ಇದು ಬಚ್ಚಿ ಕೊಟ್ಲೆ ಕುಡೊಂಜಿ ಉಂಡು ಬಸ್ಟ್ ಗಣೇಶ ಪದಲ ಹಾಂ ತೂಕೈತೆ ಏನಪ್ಪ ಬಂದೆ बार बार ಬರ್ತಾರೆ 2 ನಿಮಿಷ
ನಾಚಿಕೆಟ್ಟಿ ನಾನು ಇದ್ದಲ್ಲ ಚೂರು ನಾಚಿಕೆಟ್ಟಿ ಏರೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿದ್ದು ಓಕೆ ಅಂಚೆ ತೆಂಗಲ್ ನಂಗೆ ಬರ್ತಡೆ ಅಂದರೆ ಮೇರೆ ಬರ್ತಡೆ ಅದ ಗರ್ಲ್ ಅಂಜಿ ಅಲ್ಲೇ ಮೇರೆ ಬರ್ತಡೆ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ಡೇ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒಂದು ಸ್ಪೀಚ್ ಉಂಟು ಬ್ಲಾಗ್ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ಡೇ ಹಾಂ ಕೊಂಚ ಬೇಡಿ ಒಂದಿದ್ದಾರೆ ಜಾಸ್ತಿ ನಮಸ್ಕಾರ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ಡೇ ಅಂದು ಮಾಡಿ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಆಯ್ತು ನಿಂಗಲೆಲ್ಲ ಒಂದು ಸ್ಪೀಚ್ ಉಂಟು Thank you very much for joining in surprising ಬಲ ಮೂಲ our birthday. Well, we had a good start to the evening, so all I can see is all happy faces. First of all, thank you so much for coming here on this short notice of Sujata and Suresh to celebrate this surprise birthday party for Suhani, our very own Chuma. Wishing you very happy 19th birthday, Chuma. Another year smarter, cooler, funnier, and all round amazing. Kudala, you're coming out of your teens, Chuma. You're becoming 20 now. That's so nice. So proud of the wonderful daughter you are and the incredible person you are growing up to be. God bless you always. Let's make a start to this evening by cutting the cake and then we can continue. Some small games for the kids, for the elders, so everybody be ready to have some good fun time. Shall we arrange for cutting the cake? ಜನ ಬೈದಿನ ಜನಕ್ಕೆ ನೀರು ಬಡಿ ವಯರ್ ಹಾಕ್ಲಂಬ ಇತ್ತು ಬರ್ತೆ ಬರ್ತೆ ಅಲ್ಲಿ ఉంటాడు ಅಂದು ಮಾರೆ ಸೆಲೆಬ್ರಿಟಿ ಅಂಬಾನಿನ ಒಂದಕ್ಕೆ ಹಲೋ ಅಂಬಾನಿನ ಮದ್ಮೆ ಸಮೇತ ಇದು ಕ್ಯಾಮರಾಮ್ಯಾನ್ ಇರ್ತಿದ್ದೀರಿ ಬಾಕ ಅಂದು ಒಂದು ಸೆಕೆಂಡ್
ಓಕೆ Maybe also for maybe also Once again, happy birthday. Cake ಕೊಡಿ. ಮೂರ್ತಲೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ತೊಲೆ ಮೇಡಮ್ There is another tab. Check the other tab. ಕ್ರೋಮ್ ಹಾಂ ಬಲಿ ಸುಜಕ್ಕ ತಿರಕ ಆಡಬಿಡ್ಲಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಅಂತ ಅದು ಪನ್ನಿ ಹೊರಿ ರಪ್ಪ ಬಟ್ ಎತ್ತಂದಿಲ್ಲ ಸಾಯಿ ಅವನು ಟಿಶ್ಯೂ ತೆಪ್ಪಲ್ಲ ಮೂರ್ತಲೆ ಹಾಂ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅವು ಬಕ್ಕ ಕೇಂದ್ರಂಡಿ ಏನಪ್ಪ ಅಂದ ಹೇಗೆ ನಿಮಗೆ ಹೇಗೆ ಅನ್ನಿಸಿತು ಅಂತ ಬಕ್ಕ ಕೇಂದ್ರ ಲಾಸ್ಟ್ ತಂದ್ರಿಜ್ ಬಲಿ ನಮ್ಮ ಮಲ್ಲ ಮದ್ಮೆದತ್ತು ಗಣೇಶ್ ಕ್ಲೋಸ್ ಅಪ್ ಅಲ್ಲ ಬಕ್ಕನ್ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಉಂಟು ಅದೇ ಒಂದು ಬರ್ತದೆ ಅಮ್ಮೋ ನೆಟ್ಟಂದಿ ತುಂಬಾ ಉತ್ತವಲ್ಲ ಫ್ರೇಮ್ ಓಕೆ ನನ್ನ ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ ಇಲ್ಲ ಆಯ್ತು ಗನ್ಗರೋಡ ಪಿಸ್ತೂಲ್ ಇಂಚ ಆ ಟೆನ್ಷನ್ ಇಲ್ಲ ಇರ್ಗೆ ಏನದ ನೀವು ಹಾಂ ಓಕೆ ಮಕ್ಕಳು ಹೊಡಿತೀನಿ ಹಾಂ ಓಕೆ ಹಾಂ ಆಯ್ತಾ ತೇಲ್ಕಿದಲ್ಲ ಹಾಂ ಹಾಲ ಹಾಂ ಹಾಂ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಕೊಂಚ ಶಿಲ್ಪ ಕೊಂಚ ಸುರೇಖವಾಡು ಏಪಲ್ಲ ದಾದಾಲ ಎತ್ತುನ್ನಟ ಎನಿ ಟೈಮ್ ಅಕಲೆ ಬಂದಿ ರಾತ್ರಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆವಡ ಮೂಜೆ ಆವಡ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ ಅಪ್ಪ ಹಾಸಿ ರಿಟೇರಂದಂಜಿ ನಾವೇ ಇದರಿಂದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಇಲ್ಲ ನಾನು ಶಿಲ್ಪನ ಎದುರು ಪಾಡ್ತಿ ಬಂದಾಗ ಶಿಲ್ಪಕ್ಕೆ ಮಸ್ತ್ ಬೇಲೆ ಇತ್ತಲ್ಲ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಉಂಟು ಬಂದ ರೈತ ಟೆನ್ಷನ್ ಉಂಟು ಅಂಚದೆ ಕಿಲ ಎದುರು ಪಾಡ್ರೆ ಹೋಯ್ತು ಇದನ್ನೇ ಅನ್ಕೊಂಡು ಶಿಲ್ಪ ಅವೆಲ್ಲ ಒಂದೇ ಆಡಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಪಂಡೆ ಆಗಿ ಶಿಲ್ಪಡಲ್ಲ ಜಸ್ಟ್ ಒಂದು ತೋಂದು ಕುಲೆ ಬಂದೆ ಜಾಡ ಪೂರ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಮಂದಿ ಬಗ್ಗೆ ಬಾಕಿ ಐತಲ್ಲ ಸುರೇಖ ಅವರು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸುಮಂತ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ ಪ್ಲೇ ಪಕ್ಕ 1 ಮಿಲಿಯನ್ ಲೈಕ್ಸ್ ಕೊಡ್ ಓಕೆ ನೆಕ್ 1 ಮಿಲಿಯನ್ ಬರ್ತಾನೆ ಎಲ್ಲ ಕೊಡು ಪಾಡ್ ಈ ವಿಡಿಯೋ ಓಕೆ ತ ಅಲ್ಲಂಗಲ್ಲ ಫೈನಾನ್ಸ್ ನೀವು ದಾದ ಭಂಡಾರದ್ದು ಇಡೀ ಮಾಡ್ತಿರೋಡು ತಗೊಳ್ಳಿ
ಹಾಂ ಫಸ್ಟ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಬನ್ನಿ. ಹಲೋ ಹಾಂ ಹಾಂ ಮಾತರಕ್ಕೆ ಬೈದಿನಗಲೇ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆಯ್ತು. ಮಾತರಗಳು ಮಸ್ತ್ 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 ಬಂದಾಗ ಮಸ್ತ್ ಆಯ್ತು. ಬಂದಾಗ ನಾನು ಶಾರ್ಟ್ ನೋಟಿಸ್ ಇಟ್ಟು ಬಂದೀನಿ. ಆಗ ಮಾತೆಲ್ಲ ಬರ್ತದೆ ಹೆಂಗೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡ್ತೀರ ಅಂಚ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಆಯ್ತು. ವಿಡಿಯೋ ಬಂದಿನ ಸಾಯಿಲಿಗೆ ಸ್ಪೆಷಲಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಬಂದಾಗ ಏನು ಜಸ್ಟ್ ಏನು ಫ್ರೈಡೇ ಏನಿದೆ ಮಾತ್ರ ಮುಂಚ ಮಲ್ಕೊಂಡು ಬಂದೆ ಆವಕೊಂಡು ಅಣ್ಣ ಪೂರಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೆಲ್ಪ್ ಕೂಡ ಆಯ್ತು ಹಿಂಗೆ ಒಂದು ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಕೂಡ ಬರ್ತೀನಿ ಶುಭ ಆಗಿದೆ ಶುಭ ಆಗಿದೆ ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ರಘು ಫ್ಯಾಮಿಲಿಗೆ ಮಸ್ತ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಅರೇನ ಯಾರು ಒಂದೊಂದು ನೆತ್ತೊಂದು ಬರ್ತೀನಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಜನ ಬರ್ತೀನಿ ಆಗ್ತದೆ ಅಲ್ಲಿ ಆಗ್ತದೆ ಅದೇ ಜೋಕಲ್ಲಿ ಬಂಡ ಬರ್ತೇವೆ ಹೆಂಗೆ ಬಂಡ ಮಾಡ್ತೇವೆ ಮಲ್ಲೇಜಿ ನಿನ್ನ ಈಗ ಹೋಗೋಲ್ಲ ನಾದಲ್ಲಿ ತಿನ್ನ ಮಲ್ತೆಲ್ಲ ಬಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾರೆ. ಹಲೋ ಹಲೋ ಮಾತೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ಬಾರಿ ಖುಷಿಯಾಗಿ ಅಂಚನೆ ಜೋಕಲೆಗಳು ಅಂಚನೆ ಆಣದ ಪಂಡ ಅಪ್ಪನ ಮೋಕ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಪೊಂಡದು ಏತು ನಾವು ಅಂತ ಬಂತಲ್ಲ ಆಮೇಲೆ ಕುಟ್ಟಲೆ ನೆರಳೆ ಕಾಲ ಪಣ ಕೊಡ್ತಿದ ಪೊಂಡದು ಏತು ನಾನು ಆಮೇಲೆ ಮೋಕ ಪೊಂಡದು ಪಂಡ ಅಮ್ಮೇಲೆ ನಗಲೆ ಅಂದ್ರೆ ಕಂಡಿಟ್ಟಿಲ್ಲ ಏಪದ ಒಂದೊಂದ ಎಂಚ ಪಣ ನಂಗೆ ಅಕ್ಕನ ಮಿರ್ತಂದು ಆತಾದ ಅಕ್ಕನ ಮಾತು ನಮ್ಮ ಹೆಂಚಿನ ಮಂತ್ರಿಯಲ್ಲ ಅಕ್ಕ ನಮ್ಮನೆ ಅಕ್ಕನ ಮಾತು ಆಣದಲ್ಲ ಅಕ್ಕನ ಮಲ್ಲೆ ಅಕ್ಕನ ಒಂದಾಡು ಅಕ್ಕನ ಸೈಡ್ ಪಕ್ಕ ಪೋಯ್ ಅದ ಜೋಕ್ನೊಂದು ಪಂಡ ಅಂಚ ಒಂದುಂಟು ಅಂಚದ ಬರಂದಿಲ್ಲ ಜರ್ಮನಿದ ಫ್ಲೈಟ್ ಪಂಡ ಒಂದು ಅಂಚ ಪುಸ್ತಕ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಆಗ ಪಂಡ ಹೆಂಗ ನಂಗೆ ತುಂಬ ಮಂದಿ ಗ್ರೂಪ್ ಇರ್ತದೆ ಅವು ಕಿಂಜಿ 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 ಆಡ್ಕೊಂಡು ಆ ನೀರು ಕೂಡ ಅವೇ ತುಂಬ ಮಂದಿ ಮುಂದೆ ಬರ್ತಾರೆ ಅಟ್ಲೆ ಹೆಂಗ ನಂಜಿ ಪಂಡ ಭಾರಿ ಒಂದು ಪಂಡ ಕೀರ್ತಿ ಅಲ್ಲ ಓದ್ ಪಂಡದ ಒಂಚ ನಮ್ಮ ಒಪ್ಪನಲ್ಲ ಅವೇನು ಯಪ್ಪ ರಜೆ ಬರ್ಕೊಂಡು ನಾನು ಪುರಾಗನೆ ಲಕ್ಕವನ್ನು ಬೊಕ್ಕೊಂಜಿ ಅದು ಶಿಲ್ಪ ಅಂತ ಮಾಡಿ ಅಗಲಿ ಬೊಕ್ಕ ಈಗ ವಾ ಮುಂದೆ ಕೊಡಲ್ಲ ಹೆಚ್ಚಿನ ಗಲಾಟೆ ಅಗಲಿ ನೀರು ಮಧ್ಯೆ ಹೊಡ ಹೆಚ್ಚು ಕಚ್ಚೆ ಅಗಲಿ ಕೊಟ್ಟು ಹೆಂಗು ಸಾಕು ಹೋಗಲ್ಲ ಹೆಂಗು ಪೂರ ಅಡಿತ್ತು ನಗಲಿ ಬೈಟ್ ಮುಂದಾಗ ಬೊಕ್ಕ ಪೂರ ಒಂಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಹೆಂಗ್ ಮತ್ತು ಇದು ಉಂಟಲ್ಲ ಅಂಚೆ ನನಗೂ ಪೂರ ಮಿಂಚೆ ಒಟ್ಟಾದ ಎಂಟೆ ಅಂದ್ರೆ ಮುಂಚೆ ನಮ್ಮ ಪೋಡ್ ನಮ್ಮ ಲೈಕ್ ಪೂರ ಮತ್ತು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ನಮಸ್ತೆ. Thank you everyone for coming. I swear I really didn't expect any one of you to come because mummy banditte ki nikun pura function like busy ulla right preparation malparege so yan aven elladu eniki ella barayalla yan banditte ki nama puranji ottu gathering malpoga to our pandel maybe this year it's not possible kandu. So I'm really glad each one of you that everyone is present here and for putting all your efforts in everything and helping her and for coming in such a short notice. So thank you so much and I'm really happy that you're all here. Love you all. Okay, shall we start the game? Okay, these tickets are reusable tickets, so you just need to bend the number when it is called. Don't tear it. Okay, I think everybody is familiar with the housing game, so I will not go to explain much. Just that I will call out numbers and we have 3
I'll check with Sujata now. How she will give the prices in cash or kind of? Only benefit, okay. She agrees benefit. Okay, we have playing today for Jaldi 5. 3 lines, that is top line, middle line, bottom line. We have a full house and we have one twist in the game. I want everybody to stand up now and your places, wherever you all are sitting. Okay? As soon as the first number comes in your ticket, you sit down. Okay? The last person standing is going to get a prize. That is a twist, yeah. Otherwise, any number by so let's make this also interesting. Just depend on what to do. Late 5. Then afterwards I'll give you the housing points. You can take it home and then you can try it home. Okay, shall we start the game? Yeah. Okay. One more thing. The last number call should be in your ticket. So you cannot come after that. Okay? And just like since it's a fun game, I'll appreciate if like one ticket gets one prize. So that we have more number of chances of people winning. Okay, first number of the day. It's 8 and 6, 86. Next number 8 and 7, 87. Next number 5 and 4, 54. Next number 7 and 1, 71. 3 and 3, 33. Next number 5 and 6, 56. Next number 3 and 6, 36. Oh, how many are still standing? Okay. 8 and 1, 81. Fix. 8 and 4, 84. 4 and 7, 47. 7 and 2, 72. Amanya. So Amanya is the person last standing. So she is getting the prize. Okay, let's continue the game. Next number we have 8 and 9, 89. Yeah, 55. Justify? Ayuba, very good. Justify? Very well. Okay, you just read out the numbers. It's okay. Just read out the numbers. 35, 47, Okay. 55, Okay. 72, Okay. 83. Yes, valid claim. 87, Okay. 71, 55, One minute. I do the move button. 87 button. 71, Okay. 55, Okay. 25, Okay. 47. Very good. Valid claim. We have 2 Jaldi 5 winners. Okay. Okay, let's continue. Now we are playing for the 3 lines and the full house. Okay. Next number. I'll not say all ladies will come. 8 and 8, 88. Usually said as 2 fat ladies. 1 and 2, 12. 88.
Single number, 5. 6 and 6, 66. 7 and 9, 79. 6 and 0, 60. 7 and 5, 75. 3 and 9, 39. 6 and 3, 63. 7. 2 and 3, 23. 4 and 6, 46. No lights? 4 and 4, 44. 6 and 7, 67. 5 and 3, 53. 6 and 4, 64. 5 and 9, 59. Mama, you did 59. Line under. 1 and 4, 14. Line 14. 2 and 5, 25. 14. 3 and 7, 37. 7 and 7, 77. Line under. Last the line under. Middle line? Okay. 77? 16. ಒಂದೇ ಇಲ್ಲಾಗತ್ತ ಒಂದೇ ಟಿಕೆಟ್ ಒಂದೇ ಪ್ರೈಸ್ ಮಾಡಿ Jason, these are the numbers. Middle line, no? Okay, we have claim for middle line. Bottom line. Okay, so middle and bottom line gone. Now we're playing for the first line and full house. First line. First line. Okay. Top line goes to Shubha. Ate, match fixing after that. Okay, let's play for the full house now. The master chance. This is what we full house board line board. Para one ticket में price करना. अपन वो अंडर वन जीरो नंबर okay fine couple extra number full house then we'll decide okay we'll go on for another prize that is anybody with the next full house is going to get the prize full house अपन इतने उठले मारे कोटा ओके ना ये ना टिकट इन्हें टिकट अपन ऐसा नहीं तो उठले भी होता ना सेकंड फुल हाउस सेकंड फुल हाउस negotiation. Shubha, okay, done. I think that brings us to the end of our housing game. Thank you very much for playing the game and enjoying the game. 20-1. I'll request you all to just collect the tickets. Just fold back the numbers. And I have one game for you. Okay, I request the mummy of all these kids. Can you come here? Mummies, please come here. Okay, the game goes this way. See here. You have to hold the balloon like this. Let's see. Let's
walking to your mama and give the balloon. Okay? Okay. It's a 1 minute game. Okay? So what you do is you give this balloon to mama and come back. Again, Didi will be holding one balloon. So let's see who picks more balloons. Okay? Can we do that? Yeah. Okay? Let's start. Wait. I'm wait. Okay, start. No, if it falls down, you are out, okay? Don't hold it with your hand. Stop the game. Bachas, wait. No. You all are doing cheating. I will not play game. You all are doing cheating. I will not play the game with you. No, see, once you keep the balloon, you should not touch in the hand. Okay. Very good. See, this is how you do. Now, you can hold your hand back. Okay. Okay, let's start again. Now, no cheating. Wait. Hold your hand back after keeping the balloon. And you have to go like that. Okay? Let's start. 1, 2, 3. Whatever comes, it's either toothpick or buds. So whatever comes in this, how many of that item you have used will be taken as your points. Supposing you form 4 numbers, some you use buds, some you use toothpicks, you can use a mix also. Only thing it should touch properly. The Roman numbers have lines both the sides, so the number should touch. Okay, supposing you in the chit it comes cotton buds, how many cotton buds you used there, that will be your point. Okay, if it comes toothpick, how many toothpicks you have used, that will be your point. Okay, right, come. I have 6 settings over there, so 6 of you all stand there. Okay, until 2 minutes timer, you can put the dice and form the numbers quickly. Okay, 2 minutes time is there, you put the dice, form the numbers. ಅಲ್ಲಿ ಚಿಕ್ಕ ಪೇಪರ್ ದೈಟ್ ನಾನು ಪ್ಲೇ 2, 3. You die the game. After that, I give the chase. 5. You come this side. Don't disturb them. Give them space. Somebody record this. 5 minutes. Now. The sticks should touch the line properly. Rope number top line and bottom line should touch properly. Don't leave gap.
good going. One minute is up. Very good. 1 minute is up. Twenty, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Okay, very good, very good, very good, very good. Good attempt by all of you all. Very nice, very nice. Okay, now let's start the trick. Oh, you did all. Oh, with the time. I was the guy who made the lesson. Okay, I'm sorry. Okay, take a chit. One, huh? One. Okay. Number? Wait, no, not number. What's this? What it says? Huh? Cotton buds. Okay, Vihan has got cotton buds. So let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. That we have count is 14. Okay? 14. Give me the chit. Because I don't know. I think I have enough. Give me that. Okay. Hurry, take. Give here. Give here. Toothpick. Toothpick. Okay. Sujata. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Woo! 17. Very good. Okay. Take Suhani. Give here. Give. Second bird. Bird. Cotton bud. Cotton bird. These both are gonna get 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Very good. Very good. Okay, come. actually. Toothpick. Okay. Oh, 23. 23. Take you also take. Last one. Toothpick. Huh? Toothpick. Toothpick. Okay. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 24. ಐತನೇ ಪಾಠ 25. 25 23 no okay what is yours ಜಾಸ್ತಿ ಏತುಂಡು 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. okay you have the winner sorry 25 okay we have a winner Rishika has won the game with maximum number of choice of toothpicks good very good so did you all like the game good na थोड़ा सा दिमाग भी यूज हो गया ना हाँ फ्रेश all the men on that side
सुजयला चेंज लगो बोले भले भले ज्योति कम कम Okay. When I say meet, you shake hands. Okay. When I say greet, you hug. Okay. And when I say forget, you turn around. Okay. That's it. Meet. Meet. Greet. Forget. Meet. Greet. Forget. This is just a trial, so that everybody is comfortable. Now the actual game starts. Forget. Meet. Greet. Forget. Meet. Greet. Forget. Oh, everybody is so attentive here. My God. Everybody is masters now. Meet. Greet. Forget. Forget. Greet. Forget. Meet. Forget. Meet. बर्थडे बोले वापस की आता ಮಂತ್ರನ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಹೋಟೆಲ್ ಗೆ ಚಾರ್ಜ್ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಮಾಮೂಲಿ ಎಲ್ಲ ಇತ್ತು ರಜೆ ನಾನು ಟೆನ್ಷನ್ ಇಚ್ಚಿ Okay, ready? now this is strictly so be honest whoever is out please come out of the game okay 1, 2, 3. Forget. Greet. Meet. Greet. Forget. Meet.
meet, greet, meet, forget, greet, forget, meet, forget, greet, forget, meet, forget, greet, greet, meet, forget, greet, meet, meet.
Can you make the light bright? Light. ಎನ್ನ ವಿಡಿಯೋಗೆ ಅದನ್ನು ಮಾಡಿ ಏದ ಪಾಡು ಪಾಡ್ದಕ್ಕ ಸೊ ಫೈನಲಿ ಒಂಜಿ ಮದ್ದೊಡು ನಾನು ಒಂಜಿ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಕೊಟ್ಟು ಬರ್ತೀನಿ ಅಂಚ ಮುಗಿತಿದ್ದಿತ್ತೆ ಅಂದರೆ ಫುಲ್ಲು ಕ್ಯಾಲೋರಿ ಏತಿ ರಡ್ಡು ಸಾರ ಕ್ಯಾಲೋರಿ ಕಲಾಸ್ ಮಲ್ತದ್ದು ಒನಸ್ಲ ಮಲ್ಪಂದೆ ಅವು ಅವು ಪುಂಡಿ ಅಂಚ ಕ್ಯಾಲರೀಸ್ ಕಲ್ದಾಗ್ತದೆ ಇಂಥ ಕೂಡ ನಲ್ತದೆ ಸೊ ಫೈನಲ್ ಎಲ್ಲ ಬರ್ತಾರೆ ಈತ ಜನ ಇರ್ತಾರೆ ಲಾಸ್ಟ್ ನಾ ತೋಜ 12 ಗಂಟೆ ಸೊ ಈತ ಜನ ಒರಿದರು ನನ್ನ ಪಿದಾಡ್ನು ನನ್ನ ಪೋದು ನನ್ನ ಎಲ್ಲೆ ದಂಡ ಕೂಡ ಹಾಂ ಎಲ್ಲೆ ಗುಡಂಜಿ ಬ್ಲಾಗ್ ಬರ್ಪೆ ಐಟಿ ಆಮ್ ಬಿಸಿ ನನ್ನ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ರಾರ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಸೊ ತಿಕ್ಕಗ until then take care, love you, bye bye, see you in the next vlog, bye bye. ये खाई कंटिन्यू हाँ ये ना क्या इंडक्शन मोटर दाल बात हाँ करता है इंग्लिश लाइक शेयर सब्सक्राइब मत करो सपोर्ट मत करो प्ले बरकना
Gracias.